Wel, dyn ni'n teimlo nawr fel 3 dyn doeth o flaen dosbarth pencampwriaeth y gwartheg lims. A cofiwch mae'r rhain ydy'r bryd mwyaf niferus yn y sioe yma. Felly mae'r pencampwyr fan hyn yn cynrychioli lawer iawn o wartheg. Nawr te boes, mae hwn mynd i fod yn dipyn o dan o siwr o fod. Mae'r heffer yna, wel i mi mae'n un heffer berffaith. Yn hollol dau. Mae'n gywir ofnadwy, a mae wedi cael ei ddangos llawer gwaith, mae'n gwybod beth mae'n neud, mae'n llonydd, ond mae tarw bach teg hefyd yn bendigedig o lo. Sy'n siog Ned. Gyd i waed o, Owain? Ia, mae allan o Elite Forever Brill yn rei, tarw o Iwerddon. A wrth gwrs mae llinach yn bwysig iawn pan dawi i'r pethau mawr. Da ni ar safon ar uchel wan, mae'n un o'r gwartheg yma, da ni. Ynddi, wel, da chi'n edrych ar y hufen sydd yn y sioe heddiw yn drech. Ynddi. A mae rai fi ddweud, mae'r heffer yn hawlio'r cilch ma, dwi'n meddwl, yn rei. Ynddi. Mae'n mynd â fo fyd. Yn hollol iawn. Mynd i'r Alban felly, pencampwriaeth. Ia. I'r pobl llaeth, yn gwneud y gwir, byw ar y laeth y beth ydy. Bydd. Ond mae wedi ennill. Wel, yn lawer iawn, ni. A mae'n heiddi y clod a wedi. Mae'n siŵr bydd hi'n beryclus iawn yn yr interbreed prawn yma. Fydd ni'n gweld i eto pan awr yn y interbreed. Y chwarae teg i Tegwyn Jones sy'n newid nebo. Un o hoelion 8 i deulu fo efo'r gwarthedion Cymraeg yr un y blynydde. Mae'r Endex wedi bod efo'r pethau cyfandirol dydy. Ac mae wedi wneud yn dda iawn iddi efo'r tarw. Na di rwbych fan roedd. A mae o fel arfer yn dangos i wartheg i berffeithrwydd. Mae o, yn berffeithrwydd. Ti'n iawn. Ti'n iawn. Wrth gwrs, da ni weithiau dwan i weld yr heffer cafodd y gyr wobr. Mae hi yn ôl reole yn dod allan tu ôl i'r pencampwr. Mae'n eitha Dafydd. Mae hi'n eitha aruthrol dda a wedi cael... A mae wedi cael y cil wobr hefyd. Dyna fo. So dwy heffer yn mynd â nhw. A llongyfarchiadau mawr i text newydd. Nebo. Lle uchel, boes. Nebo. Lla rost. O, mae'n gallu troi gwartheg i'r weddi allan. Chwarae teg. A ni te. Diwedd ar gystadlu'r Limosans am flwyddyn arall. Ond werth i gweld bob un.